Man ka director gba ku boli ŋun kana ti n pahi ka Ŋmaa ku movie baŋ maa. yili ka di ŋmaagi. That's simple. Never. Because ku baŋ yili a ka sa lihiri story maa gba zaa. So ka bɛ movie nyɛli. Wow, yeah. Mali bukaata ni ŋun nyɛ actor kam. Ka a yi niŋ interest of na be lala movie maa. Okay. Ti puya ka paɣi. Thank you so much. N yɛli. Bye. Come, come, come. Masa zaŋ a yuli ti ma ka wum. A yuli nyɛla wula? Alhassan. Lala ku nyɛ a yuli. Lala n-niŋ nyɛ a yuli movie maa puuni. A yuli Nindobila. Ka a bi kuri baŋ nyɛ movie maa puuni. Wow. Is it that a bela A-Leaguers production puuni bee wula ka a niŋ ti mi Abila? Wow. So when you were called up to this movie, when that one ka ti perform role shɛli movie maa puuni, wula ka a daa feel it? Wow. Yɛma maa daa feel proud pam because di daa niŋ ma nyaɣisim pam. Wow. Because director maa o yi ti mali movie ni o ŋmaai ti ni ŋmɛra ni ti chaŋ di puuni. So as to Amina Abila kɔŋ ni pun tum shɛm, how long ka a lihi ni a mini o chaŋ? Oi. N ku tooi buɣisi because n bɔri ni ti doli o chaŋ ka Wow. Okay. An ka puti zaŋ ti a puti zaŋ ti o ni a puti zaŋ ti ma. Yɛma maa n puhiri so kam zaa ŋun be movie maa puuni. Ka n kpuɣi o maŋa amaa movie maa puuni n puhiri n puhiri so mi ku chanila director sani. All right, O all ku right. gbubi ti shɛm maa o ku gbubi ti la. Daa ni ku mali shɛm. Okay. Director Abila Kwawo, ni ni kaŋ nyɛ ŋun paya ni ino bila ŋun ti puya. Salam. To, n nya kuɣa. To, mara niŋda marhaba. N taɣi nyɛ face nyɛla din niŋ familiar. Do so a yuli yi wala wula. A yuli Aisha. Is it the same yuli ka bɛ mi a movie ŋɔ puuni bee industry maa puuni a yuli bolila wula? Industry maa puuni bɛ ku mi ma mi Aisha Doosia. Aisha Doosia. Is it your first time ka a tum with Abila Kɔɣu bee ka first time? Ka first time. Wow. So how many times ka a tum with Greta? Like, around 4 times. 4 times. So rating ami o ni tumda. A yɛn lihi kuri baŋ yili movie ŋɔ maa. Difference maa nyɛla wula? Zaŋ kana ami o tum shɛm. Difference maa nyɛla bɛ waliga. Lala. N taɣi first n ku be o movie puuni. O maa same thing. Wow. Then ŋɔ maa din ŋuna din yaa maa lan kaya. Wow. So how many roles ka a play yi? How many scenes ka a play yi movie ŋɔ puuni? Okay, n ku be ŋɔ jɛbɛ n play 8 scenes. N taɣi ni na interview ya nyin ni play highest scene. Ban ʒini na kpɛ nyin ni play highest scene. An taɣi ma bɔ ka a bi la kɔɣu nyaani ka taɣi la 8 highest scenes ŋɔ maa. Taɣi n ku nyɛ binshɛɣu ni ku nyɛla n ʒiya ku confident. Confident. Wow. Zaŋ ti ma ka ti chaŋ zuŋɔ a ask you about a designer. Ka ti kpɛ di la maa ka a kpuɣi ma. Nama fashion. Nama fashion. A makeup. Rakat. Okay. Bana ku design. All right. Nama fashion mini Rakat. Okay. Ti kpɛ ka pa sister Aisha. Salam. Next. Then mara picture. Yawa, mutum na daga mara picture. Like, ne, Ŋuni wow wow. So a yuli nyɛla wula? Salamatu. Is that the same name to come in the smart phone? Be kala yi ka ba miya. Paako ka ba miya movie maa. Okay. So movie ŋɔ maa, wula ka a maŋmaŋ nyɛli as a whole? Kurban yili movie, a maŋmaŋ a nyɛli la wula? Wow. Okay. Naŋgban tuuli bee sambani ka niriba tooi bɔhiri li. Abila kɔɣu movie shɛli din tooi yuli Abila kɔɣu. Kurban yili maa. Di kurban yili nyɛla binshɛɣu din du m-ba. Maŋmaŋ a ni daa be six maa ŋmaabu ni, a daa nyɛli la wula? Bee ni shiri duya ba bee di bi du m-ba? Di shiri du m-ba li. Kurban yili duya bi zarigi Abila kɔɣu. Di ŋɔ niŋdi ma n-ka shikɔɣu ti ti movie maa o. Ti puya ka paɣi. Salamu alaikum. A ti ŋmaai picha kpɛŋ ŋɔ ka nya. Ka zaɣ o Naawuni yim ŋɔ aya o na ya ŋun yim ŋɔ. Ti nyɛ soli maa, saa pina ka di chaŋ, baa na ka lee lɛbi niŋ maa. Di chaŋ. Salam maraba. Ya maraba. Bismillah ayuli. Wula nyɛla an za katiŋ maa nɔ ka lihiri a ni yɛn ni bɔri question shɛŋa maa. A zɔrila questions. Eh? Ayuli Hamdia. Is it the same thing ka bɛ mi a movie ŋɔ puuni bee a yuli nyɛla wula industry maa puuni? Eh, Nas Kenya la. So how many roles ka play scene maa ka play movie maa puuni? How many scenes? Di zooya. A ku tooi kali. Wa so a play ya gari eight scenes. Di ŋɔ gariya. Dama sister shɛli yina kpɛŋɔ ni o yɛn o play la eight. Dama nyini na play roles nyaŋ Aisha o yina kpɛŋɔ ami o. Okay, that's good. Congratulations. Yɛli ma movie maa puuni scene din ka a ku tooi tam in the whole movie maa ka a daa play. Wahi maa ba maa. Ah, nyini m-ba wahi maa. Bee a maŋmaŋ bi ba wahi maa di puuni. La, wow, so di nyɛ a favorite scene in the movie. Wow. Wow, wow. Okay, that's good. Ti puya ka pa. A bi ʒini paai tiŋ zaa. A bi niŋdi ti guli shɛli. Ŋuni ŋuni ah so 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 a so alaikum very. Ŋuni shɛŋa maa. La a tele shop maa nyini. Wow. Wow, wow. That's very good. Now, ana shɛba yɛltɔɣa ti puya ka pa. Salam. Maa ŋmaala picture. Masa sami le fɔŋ ni yɔ. Masa sami le yaŋ ka yina yɔ. Bee wala ka sami le yaŋ. Kala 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 ka ti niŋ a zipiligu n bala. Is it that zuŋɔ ka a gbaai na pili bee a pun pili tam shɛli kam gɔra? A brand bala. Lala. Is it that a gba bela kuribaŋ yibu maa puuni? A yɛn kpe duu. Is that movie maa puuni nyini m-pili nyini m-pili movie maa bee nyini m-pili scene maa? N gba bi lihi movie maa. Ma ti ʒini ka movie maa ka lala. So how many roles ka how many scenes ka play atala a ni yooi shɛli bahi maa? Wow. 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 So scene din ka a ku tooi tam. Di ku yɛn yɛmi a ku a ni daa ŋmaa scene din ka a ku tooi tam. Action ka a niŋ. Okay. So wula n-daa nyɛ action maa di puuni? Wow. Wow. A first time bala ka a act ni ka a play movie. A first time bala. A first time bala. Ka first time. So bula ka a tooi play. And last time ŋun daa feature na movie. Elegacy na ŋun noo nala. O bia nya. Pui ninvuɣ gaŋ ka yiɣisi. Alright. Salamu alaikum. Ti paɣiya. Naawuni zuɣu abula ko n bala Naawuni zuɣu o ni generation maa. Amaŋmaŋ yɛn bɔhila question shɛli yaa. Masa. N kpahim maa, director Alhassan Labsoro, o ni generation of actors ban yɛn yina o nyaaŋa, kula ka a lihi generation maa future. Bro ka yɛltɔɣa bili bala. Because ni na nya ban kpɛri na maa, a hankali durimi. Ma biɛhigu ni be shɛm maa yaa. Wumda. Sokam ni o ni yirina ka ʒiri shipa shɛli yirina biɛhigu. Alright. Naawuni zuɣu ti ban zaa doli o nyaaŋa maa n-dihi tabili ni o ni yirina ka ʒiri binshɛɣu maa. O zoosim puuni ti ni tooi yina gari kaman o ni yina shɛm maa. Wow. So a mali tɛha kaman di like so be yi puuni ni tooi ti bɛnchi Abila kɔɣu bee Alhassan Labzoro o role shɛli ŋun play yiri maa lala nira be yi puuni ni tooi bɛnchi o role. Ma biɛhigu ni be shɛm maa yaa, o bi bɔri ni o niŋ li ti sali. Understand? Ka so bi chaŋ ti niŋ ŋun gba na niŋ binshɛɣu maa. Alright. Ɛhɛn. To tiri maa ku tol o nyaaŋa, Naawuni ti ku ma yi nia, ti yɛn niŋmi gari o ni niŋ binshɛɣu bee ka lee paɣ o, ka o so o sulinsi ni ka ti zani. Wow. Wow. Bom be baaji ŋɔ ni? O zaɣ kpɛma ha, ka yɛtɔɣa bila, din maa mi din be ashili yɛtɔɣa. La. Yɛla be Ka lee baaji nation maa yɔ. Naawuni maa ku bala. Shikuya ka pa. Salam. Can take a picture of Oh. Actually, yeah. Because zongo jungo ma, mbinga the difference between zongo jungo ma. Even Ghana most beautiful finance, mbinga difference. An fa ma wakile mi ne kama ladies ma. Mba bang e ta ba sha yel ma kan wo. Kaman like Kaman like movie ŋɔ maa di bi ti tili kaman ti yina ka lu kuri shɛm. Wow. So dini che ka ti zaaha yina ka lu kuri. Talking about an lu kuri shɛm, yɛlimaŋli designer. Awa Kulu. Awa ka ŋun be Tɔŋ radio ŋɔ. Okay. Last question mo kɛ zaŋ ta. Ni kuri baŋ yili movie ŋɔ maa. Di be sambani kaman dai like ni kuri baŋ yili nyɛ movie shɛli din ni tooi bɛnchi abila kɔɣa movie. Di past nim maa zaa. An kpahima is it true or false? It's true. Movie ŋɔ tooi bɛnchi abila kɔɣa. For sure. Di wana n tuu maa ka a yɛri ma. Hali di ku yɛn chaŋ gari abila kɔɣa ni chaŋ shɛm maa, abila kɔɣa din ti Wow. That's good. Ipu yɛ ka paɣi. Salam. An ŋmaala picture ti. N believe ya. Ya ku kɛra ma n believe ya. Mata dim sola ayule. Abdul Abdul Ghani. Abdul Ghani. Where ka ba mi ya industry man? Di where ka ba mi ya? Industry so kami man the boy. The boy. Yeah. Wow. This is your first time ka acting movie. No, come. And it movie din ya first movie. No, movie say the first. The occasion meeting in yeah, meeting. La meeting movie na. But first time in a big movie. Yeah, go wa ko bang. Ko bang ya movie. So we ka kana hala ka tana na movie na. The director of the so wa kana to meet. Okay. You know kunang la close ne. Wa kana to meet. Yeah, o ba ka ka so na. All right. Ka le to see. Wow, okay. So how many roles can play the film? How many scenes? 3 scenes. 3 scenes. Yeah. Wow, that's very good. I would take my picture now. Be now. What's up, Baba? Aisha, this was this was short interview. Ajiya, assalamu alaikum. Ajiya, ma. All right, ti chaŋ. Ajiya, n ta a nyɛ ni sachi ŋɔ pun sigi o ti industry ŋɔ pam. N ta premier nim pam niŋ kpɛŋɔ ni shee ka a tooi be dinni. But n ti tam ni di zaŋ jaŋ shɛli m-beni ka a tooi kana movie premier ŋɔ maa ni maa. A reason nyɛla wula ka a tooi kana ka lee zaŋ o tuna niŋ movie premier ŋɔ maa? Reason nyɛla zaɣ bɔbigu di galisiya. Ka ku pii n dibaayi yɛli ma. Dibaayi. One, ŋun su filim maa Labzɔro. O nyɛla ninvuɣ so min o ni yi kantiŋ na. So o ku tooi mali bini ka n ka dini ni ka dini bin yihi ma ka ti o yɛn ka n be maa. And din lan chɛ ka man chaŋ na primary ni nyɛla a yi be tuma ni di tu ni saha shɛli kam ŋun mali di binshɛɣu ni o ka a kana ti nya lala maa a nyarila yɛltɔɣa pala for next binshɛɣu a ni ti yɛn niŋ. Ka a change-ri a binyɛra zaa na. So din nim n-tooi chɛ ka saha shɛli kam ka m be primary. N bi labisi a nyaŋa n-ti bɔhi a first question shɛli a ni yɛli ŋɔ maa ni. Bɛ boli ma G-Face. Duu suɣili a yɛm ni o yiŋ ka a yina maa, a ni tooi neei li ti ti? N ni yɛn o yiŋ ka a yina maa, maa mi n yida nyɛla actor. So di chama actors nachimba zaa ha tooni ba la n yidaanima. And Labidɔro ŋuna ka di konko mini o mi tabi yu pam. Binyɛr shɛŋa beni so because in first half film so daa yi director la tiri ma. Hali ni zuŋɔ ni na kuli ni diri n tooi kana ti direct film so lala nira ka o ti yɛn mali yɛlli ka n zabiri niŋ zuɣusaa di ka man tu a maa. Okay, actually maybe last question n boŋo. Movie premiere ka ti nyɛ naba zaya n ba tooi niŋdi pari taba. Kaman bɛ ni lee be movie premiere maa puuni, organization maa puuni, either audience maa puuni bee ti ni ban organize di ŋɔ puuni ka di tu ni di taɣi bee ka di tu ni di kaman dee di mali ʒe bee ka di kpaŋsi li din sani. Okay, man ni ku mali, man ni ku nyɛ bimbilifu shɛli n-zaŋ m-pahi nyami kaman di like ka ka ti niŋdi li ka ka di ka ti tabi ka kaman di labisiri ni niŋdi maa di di tumi kaman di di naan tooi paai one month ka so naan ti niŋ but maa mi hali ti ni daa kɔhiri tickets maa di daa yi tiri tabi gabi amaa di daa yi ti nolɔri kpe kpe ni kpe sokam bɔrimi ni o yihi o bini na before nolɔri maa because nolɔri ni binshɛɣu bi tara so hali ti ni daa kɔhiri CD nim maa di daa yi ti ku kpe chira ayi ni nolɔri niŋ sokam bɔrimi ni o yihi na so bi bɔri a ni nyami ka bilinsi maa ka di yirina pari taba dini n-nyɛ ti ni ti tabi 2 weeks ŋɔ maa ka sokam yɛn niŋ before nolɔri. Okay, mali tuun shɛli nya n puhirila ti fans zaa ni Tamale zaa bee Dagbaŋ zaa ni bɛ ni yirina ti tabi n-sɔŋdi ti shɛba maa ni ti niŋ saɣiya. Muna! Muna! A gba ya? Masa. Salamu Masa. Salamu alaikum. To. Ah. Ni ŋuna chana buha yuli po. Ta ku yuna. Yuli maa nyɛla Suwali. Suwali. Ba industry maa puuni sokam mi Abaŋsim Naaya. Abaŋsim Abaŋsim Naaya. Abaŋsim Naaya. So Abaŋsim fin Naaya. A mi yuli maa Abaŋsim Naaya. Mani. Man basu Ai ya Abaŋsim Naaya. Man basu na. Masa. Was ka bo ka ti kind of grace to zo yuli maa puuni. N to nyɛla Facebook ka to be high media nima bi chani with abila kɔɣu kankan buma n to nyɛla pam a mi ashibo n be ala a be organization puuni bee loori ka a play lam be premier ŋɔ maa. A ku yuna. An ku lihiri program shɛli maa Naawuni yi sani o labila. Di organization maa n tiɛha di binshɛɣu kam bela nuu ni. Lala. Lala n-nyɛli. N tiɛha abila kɔɣu ku ŋubi o ku ŋubi ma ni tamda. Lala. Doo ku yaagi ka di yɛn tabi. So is it that a bela only organization maa puuni bee a lan bela film gba zaa puuni ka di baŋ yɛli? N bela film maa puuni ka lan be organization maa puuni. La. N tiɛha Eligas maa ti mi ku bala. You make Eligas maa. How many roles ka a play? N play la 3 roles n bala maa. Wow. That's very good. Ti puya ka paɣa. Salam. Masa, salamu alaikum. M believe ya. Like, m mali one question n ta. Do you feel like a star? A lihiri a maŋ as a star? Yeah, of course. So, before you become a star, a ni kpahim maa, film din ka a play ka believe that pumpɔŋɔ star m-pa ku nyɛ ma ka n chani. Well, yɛlimaŋli, n play movie nim, film nim pam ni, amaa Balimini. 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 Okay. So ka bɛ di kaya Balimini? No. Bɛ di kaya, di tooi balim ba Balimini. Balimini mi bɛ ka dini dini n daŋdi kpɛna. Bɛ di kaya n daŋ Balimini. N daŋ Balimini na. Eh, so ka bɛ ni bɛ Balimini eh n kana kana ti bɛ di kaya. Oh. So de n yaha ma no am bɛ shɛ first nya answer. A mi binshɛɣu. Director maa ya. Ŋun director bɛ eh bɛ Balimini. Ŋun ti director Balimini. Ŋun director Balimini. Ŋuni? Ŋun director Balimini. Ŋun director Balimini. Ŋun director kuri baŋ yɛlɛ. Wallahi, an yɛrila ŋun lan director abula kuɣa. So the question now is, buka laa niriba maa nyaa ni tiŋ kam ka ka maa niŋdi big movies puuni. An kpahi ma ko nyaa ni. Maybe. Ni tooi yɛli kaman ni niŋdi binshɛɣu maa, o bɔri li mi. Wow. Salo maa gba zaa bɔri li. Because a ku lihiri movie, a mi ni bɛ ka lihiri movie, ka ti nya movie, ka nya art. Di bela di ko ka chɛ others maa o. Di regime maa ti kanna maa ti bela taba ti bi niŋdi ti ti participate. Ti mi bi niŋdi bi yinga. A niŋdi o ma ti bee a ku a ku mi love you. Ka a ba a ba ku yɛli ma kuli movie dini n-ku beni kaman ku paai bali kaman ni ku play binshɛɣu dini movie dini n-ku beni. So a niŋ sure ni a ni tooi play love n-gari Salman? Oh, maa mi n kpɛmi m-bala. Ba ma ma a mi binshɛɣu ni niŋdi binshɛɣu maa ya. Ma mi Kɛrɛti shɛŋa n-ku yɛli. Kɛrɛti tin ʒiya ŋɔ. Northern region a bɔri biɛhigu. Northern, the whole northern region a bɔri biɛhigu. Love romantic Ka love konko, ka love konko. Ka dini. Ba Naawuni zuɣu ka ya nyɛ. Naawuni zuɣu ka ya nyɛ. A zɔri Naawuni. Okay, ŋun ka ku, ŋun ka ku. Ŋa mi ma actor, a bi ŋa mi ma actor. Ŋun ka ŋun ka ku lihi ka o ni tooi play kaman ni niŋdi binshɛɣu ŋun ka ku lihi ka di pa director la zuɣu. Because ŋuni daa niŋdi li o. N ti ka n ka ti ku. Mini tam maa ya. A yi 2026 ya tin chani. Wow. Wallahi kaman N yi pun gumdi n yi pun gumdi na bila kɔɣu wumsiri bihi pam but zuŋɔ yuŋ ŋɔ maa di ŋɔ lan nyɛla mi ti yaɣi yɛmaŋmaŋa a yi lihiri yi future o ni wumsi bi shɛba maa a ni kpahim maa o ni zali tahirin shɛli northern movie puuni n tooi birikili. A mi binshɛɣu o ni director kaman di ŋmanila o teela a rubuutali yɛla a ni lihi o nini wallahi director ni director ka a niŋ mistake a lihi o nini a yɛn mali mi. Wow. N po Naawuni a ku a ku niŋ mistake a ku tooi lan labi lihi o nini because o mi o niŋdi binshɛɣu o bɔhindi mi ka mi. So last question bɔ zaŋ ti ka ti chama. Di mi o nyɛ a director maa zaa zoli. Ko din ka bɔri na nyɛ n-to ka di mi ya director hali gaŋ buni ka o di change li na ŋun yaɣisi n gari ŋun yaɣisi shɛli ŋɔ. Maa mi daadam kam zaaha ni be dunia maa sokam malila Naawuni ni zaŋ binshɛɣu shɛli ti o bee Naawuni ni niŋ ti kaman a ni mi director shɛm hali shɛli ni o ni be ka n di bɔri ka Ka director polo. Ka director polo kaman hali shɛli ni o ni be ka n di bɔri yi o taɣali kaman o nya bee o wum ka so yɛl o ni so niŋla binshɛɣu ŋun di go deep down into it buni wumsiri ti o ŋun bolimi ti n ti bɔhi ti. Yes. Wato an ku wumsiri bia a dɔɣi o maa o a paya niŋ kam niŋ harfi alif niŋ a noli ni a ba n bala a bɔri bɛ a je a ba n bala a bɔri yin tum zuɣusaa n sirigi a ba n bala a ba ni yɛra shɛli so ŋun mi wumsiri ti ŋuna n ti future kaman o ku ʒiya ti wum ni ha kaman let's say n bela n bela US ka niŋdi well cause n prayer ni train maa kana true n prayer ni train maa di kana true o ku ʒiya ti wum ni n bela kaman US bee n bela Hollywood bini kaman o credit cause ŋuna n yihi ma so daa bi mi ma That's so o ni nya ka n be hali shɛli bee o ni nya ka so be hali shɛli bee o ni nya ka niriba wumda kaman ŋun boli ma mostly o dii bi bo o bi boondi la ŋun boli ma n ti yɛla zaɣila yaa ka zaŋ wumda ŋɔ ka wum Simple. Simple ya ka din ka a niŋ yɛlli. Salam. An ŋmaa picture. So kan na sa. All right. Daa duro sɔglo ti ni nya ayula maa shɛli kalam pɛm pɛm ayula Bawa Aisha. Aisha. Wow, okay. Zuŋɔ yuŋ ŋɔ maa n nyɛ kuri baŋ yim ni di puya. An wumdi bin moondili n kanna na n kana ni ni maŋmaŋa an lihiri abila kuɣa maŋmaŋ o standard movies ka lihiri di attendance ŋɔ maa an di lihiri li shɛm ka di niŋ maa. Yes, mi tooi yɛli ni n di expect more. An expect more. Yes, paɣa shɛba bi nya ŋ-ŋɔ. Wow. So all the same, alhamdulillah. Okay. So kuri baŋ yim movie ŋɔ a maŋmaŋa a lihi li. No, lihiri ŋuna m bi zini lihi li actually, but a ni nyɛla di trailer nim maa ka so yɛn yɛla ni bi ariziki ni. Okay. So fast forward, movie premiere ka ti nyɛ ni sani. A company movie premiere n tabi taba. Di ku yɛn ni di naɣaya zaa bakwai gaŋ ka di naɣira. Pumpɔŋɔ a ni lihi maa, bɔ n-lee be premiere nim maa puuni ka a kpahim ni ban organizer maa bɛ yi mali li zali din sɔŋ ti bee bɛ yi kpaŋsi li din sɔŋ ti. Yeah, mi nyɛ shɛli di puuni organizers maa they have done bi kpaŋ bi maŋa. Organizer maa. Yes, bi kpaŋ bi maŋa. And that particular ninvuɣ so ŋun gba daa zaŋ lala idea maa na, o gba maŋmaŋ ŋuna ti lahi mi ti yɛn puhi. Right. Because di daa kamina ti ŋmanila ti bi niŋ Okay. But prepare maa gba chami. In fact, ka ti maŋmaŋ pa like ka ti dindiri all the time. Wow. Organizers maa they have done well. Zuŋɔ yuŋ ŋɔ maa, an kana premiere ŋɔ maa na, an kana maa because of din niŋ ka a gba nyɛ actress maa a kana bee a mali bee shɛli with abila kɔɣu ka a mi ni tooi kana di. Nti zo m-bala. A ti zo m-bala. La la. O baŋsim maa zaaha, n hankali ka o adopt. O adopt li maa hankali. Ka A ti hankali. ka daa match hankali. Tula na na ti zo m-bala maa, n na bi understand. No, n ti To zo kala ne ne irin o lan je la baŋsim maa. M baŋsim ka o deei maa. La la. Mi o ʒi fiila so o yɛn niŋmi zaɣ zo ka ti zɔna naba ni. So ka n leei La. sagbani ka wuhi o chihira ŋɔ bi chihira ŋɔ n niŋ ŋɔ niŋ. So mani n ku nyɛ abila. Hankali hankali gaŋ din ka na min zaŋ ti abila ka a mi ni noo anfaani an tooi teela din. Mani n ku nyɛ abila. Wow. Okay, di biɛla ti puya ka paɣa. Eh? Okay. Masa. To, ti puya ka paɣa. Na dun so la ayuli. An play ma an play role share so yo. Eh, family plan and tak ma. Okay. Eh, am tulo, am tulo, am tulo. So, ngumda. Okay. Ah, movie premiere and fan happen la chang. Kan nong de. Nta atam ti movie premiere, ta kun nong pa ti movie premiere. Different din ka bala ko abran mala. Be da bulan alasan la bala mala. Indian zike nima be yire la organization no ma. Ito wani sponsor ma. Be ko sponsor be. Okay. Ali. Yes. Okay. Ka labzɔra lan mali binshɛɣu kpahimmaŋ. O bi ŋmaari sinii yuli. Labzɔra sinii kam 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 niriba bɔri ni bɛ labi o. Wow. Ŋmaari o mi ka a lan kpabi yɛtɔɣ shɛli ka di kpaŋ o tɔbu. Labzɔra kaman so bi paai ti amaa labzɔra di bi go n-tiri yɛla yɛla kpahimma ka a nya ka labzɔra mi. Dinzuɣu sokam ni bɔri ni o brand ni di associate with ninvuɣ so ŋun mali positive impact. Wow. So yi associate with him, ka yi niŋ lala premier ŋɔ maa, ka di kana ti naai maa, yi regret ya, yi bi regret o ni niŋ o next premier, ti ni lan nyɛ ya associate with him. Wow. Wow. Di kpahila pam. To, masa ti yɛn zaŋ binshɛɣu koli vaagi ka maa di kani. Pumpɔŋɔ, as in yini organizers bee ti ni tooi bɔri sɔŋsim pɔi pam sani. N yɛn advice shɛm zaŋ ti industry ŋɔ maa, tiŋ ŋɔ din organizeri shɛm maa, bɛ lee tu ni ti lee mali zali next time ka tooi ti ka kamani di tabi tooi kanna paya industry maa ni. Ammi bini pun ka a yɛn niŋ li, di tu ni a niŋ li ka mi a o ni yɛn niŋ li. Ninsalinima kam bɔri ni bɛ zooi bɛ hankali pam. Di tu ni a lihi li ka chɛ ka di yɛn niŋ ka di mali hankali shɛli ŋun kam yi li tina ka o wuhi a bini yaa n wuhi ka di ʒe ti chani. Amaa ŋɔ kpahima labisira yi ku niŋ bini ka a lihi a baŋla din kuli shɛm n wuhi hankali yaa ka bɛ ku bɔri ni ti nya. So that means a advice ni producer kam yɛn niŋ movie o niŋ li tam abila niŋ shɛba ŋɔ salam ti puya ka paɣa. Ti bini ti bini ka bindan yi polo luŋdana n-daa ka yiŋa ka luŋbihi gba ŋme hal ti sandamdira. Doo lahi puhi pa n-na. Pumpɔŋɔ di wuhiya ni niriba ayi n-kpalim nyɛ li. Di yi kana kaya ni taɣira siniinim polo, n dahim maa nyɛla ŋuna ka n yi nyɛ ban kpalim. Di ti piri naɣ barigu zuɣu gbaagi a nahu kɔhi. O lahi taɣirila nahu ba ka nyin lan ka a nahu. Biŋkɔbigu kam guurimi ka nahu ŋun ti guui ki yɛli ni o kpɛla yinyari jɛrigu baa n-ka ti wɔbigu.